abaqale bafowethu Asifreestyle sikwazi ukutata ukhulisile wafundisa indlela eziphatha kuwe okulungileyo mandakuthatha ndasikela kwinqatha asoze mandakuthatha kulela mgagatha ndije nguwe asazulusa amadada so masibabhulela masaka ndalinyakanyaka noko bidele minyaka See the one for this in the Sparta. Who was over the Tata? The singing of the Tata, sauce with Tata. Who see the one for this in the Sparta? He was part of the Tata, the singing of the Tata, sauce with Tata. And that's about who let them come out. Who was this? So